amutse tuvuge rero ku bintu soro wenyene ariko arashikiriza kubijanye na saison 5 muri filime Feu Rouge. Abakunzi ba filime Feu Rouge mwicare gato mutira gatebe muze tuganire muze tuyage ku bintu umwanditsi wa filime Feu Rouge wenyene ariko arashikiriza abwira abakunzi ba filime. Mwabonye ko uno munsi abakunzi ba filime mwarindiriye igice cya mbere muri saison 5 murakibura ande saison 5 murayibura. Rero twebwe nk'abacikumbuzi tutangura kurondera impamvu saison 5 itatanga gusohoka, ariko impamvu ni iyi. Yatanguye avuga ati grab the mic and ask a question. Isigura ati fata miko maze ubaze ikibazo. Acarangira avuga ati imbere yuko dutangura saison ya 5 ya Feu Rouge ndashaka tubanze tuganire. Arashaka tubanze tuganire n'abakunzi bayo. Arakeneye kubanza kumviriza ivyiyumviro byanyu, intererano yanyu byose arabikeneye muri commentaire. Avuga ati mubaze ikibazo cyacu cyose canke munganire mu byerekeye filime Feu Rouge. Acarivuga ati nitwa Ribert iradukunda, nkaba ndi umwanditsi wa filime Feu Rouge, nkongera nkaba n'umuyobozi wayo. Ibyo byanditse ku rubuga rwa Facebook hari mu gitondo igihe cy'isaha 2 n'iminota mikeya. Muri cakiringo nyene ifilime Feu Rouge isohokeramo niko Nsoro yanditse ku rubuga rwa Nsoro kuri Facebook ano majambo. Jewe ndakubwira no moya turi mu masaha y'ijoro, ariko najije kugira ngo tuganire neza twinjire mu mizi ifilime Feu Rouge. Abenshi kubera nkunda kuvuga bijanye na Feu Rouge, abenshi basanze inbox munyandikira mbega filime yahagaze ko tutayibonye n'umunsi. Abandi nabonye amakomantere menshi kuko nkora kuri YouTube munyandikira mbega ko tutabonye saison ya 5 imeze gute. Mumbwira ati mbarize sinicaye muri ako kanya nyene naje ntangura kuzunguruka neza na neza, nongera ninjira neza mu ibwami kwa Nsoro kugira ngo menye amakuru ya nyayo, bazana amakuru y'imva. Ndabwira ati rero filime saison 5 iri hafi kuza. Filime nka yose isa niyaje gutunganywa, ariko baracaryohora. Murazi ko bazana ibikorwa biryohoye murazi ko bazana ibikorwa nyine by'imbaraga, murazi ko bazana ibikorwa bimeze neza takanenga bitora. Rero biracaryohorwa, ibikorwa bisa n'ibyarangiye, bisa n'ibiri ku meza. Abakunzi babo baza mu minsi tangwa kuryoherwa na filime Feu Rouge. Nimibagire ko twasozereye saison ya 5 bambe ya 4 twasozereye saison ya 4 mushiki wa Ira bamutelefonye ko apfuye. Ntuze go ST boy yamukubise amuhasumu maze apfuye. Mbega niko tuzobisanga. Ibyo byose ni ibintu bikunyoteza kukwirikirana saison ya 5, nkuko twabonye ko ST boy igice c'11 cyarangiye muri saison ya 4, igice c'11 cyarangiye ST boy asa n'ubupfu, ariko muri igice c'12 twasuye kumubona ari muzima aravugwa arakira. Abonye ari muzima aravugwa arakira, ari nawe yakoze ibara. Twumvise ko mushiki wa Ira muri saison 5 muri saison 4 partie 12 twumvise ko batelefone Ira yibere ku gicaniro na sheri wiwe, bamutelefone bamubwira ati aragiye arapfuye. Mwibuke kandi ko yari afise ashobora kuba yanyoye bijya bintu cyangwa yakubizwe cyane akagira ikibazo inda nayo nyerekanye no muhitanye cyangwa bigenda gute. Byose ni ibintu kunyoteza no kuzokurikira saison ya 5. Nibaze ko nimba uri umukunzi wa Feu Rouge ukaba utari n'umukunzi wa Feu Rouge cyangwa uyumvise no munsi, nibaze ko ugira utangure kugira inyota yo kumva ukurikirana filime. Ino filime nakubwiye ko ari ya mbere yandikira
rero no munsi nagombye kuza sinaninje kuturondogore tuvuga amajambo menshi ariko narinje kugira ngo mbaye ndabaho umuco mbaye ndababwire ko ntimwiganyire canke bitume mucika intege bitume mugira gute birakenewe ko mumenye bino bintu murakenewe ko mwari kumenya ko filme yagahise zose bamaze kuza kuyishutinga nka yose baraheze kuyishutinga ubu iri mu minwe y'umuhinyanyuzi bakora hinyanyura bakora kosora rero nibaza ko mu misi mike cyane ushobora kuyironka none ndazi mu misi mike murashaka kubona itangazo rivuye ku muri mu ruganda kwa Nsoro babwira byose nyene bigiye gukurikirana hari abantu rero bagumye basaba ko filme Feu Rouge none ngaha mu commentaire babigarukanye ko filme Feu Rouge ni filme nziza cyane ariko turasaba ko muzomwora mu iduha kabiri mu ibice bibiri mu ico kintu ndibaza ko turi best bazogishikana mu mwami bwazo ndibaza ko nasoba amaze ukibona iki ubwa mbere rero babwiye ati dufitana amasezerano na televiziyo nkuru y'igihugu bafitanye amasezerano na televiziyo nkuru y'igihugu kware urumva bisigura ko ico kintu gishaka kutokura ikindi kintu barababwiye ati ino filime iritwara uburyo bwinshi cyane ku buryo kuyibaha kabiri mu ico ikintu kitugora cyane rero birashobora kuba naho nyine harimo akantu kabwirana ariko nta kidakunda kuko byose bikora abantu mwihebure cyane ngo biganyire ahubwo igikuru bandanya mu kwirikana no filime yabisohoka misi yose kuwa mbere isaha 2 zo mu gatondo nibongera ko undi munsi n'amahirwe tuzatugiriwe kuko baradukunda nabo amahirwe tuzatugiriwe nibazo ko namwe muzoryoherwa abandi nabo bavuga ati ino filime bibanduza ati ifilime iteguye neza amajwi ameze neza cyane igikenewe nk'igisabo ku parti imwe mu kongerako na 7 minutes kugira ngo mukwize iminota 40 bisigura ko abayiraba ijya minota 33 34 30 bama baduha ko ishaka kubabirana ya mihera bafite inyota cyari byiza ko yokwama ihera mu fisi inyota kugira ngo mukurikirane kuko iyi ni seri amasezo sifu umuntu ariko ni nabyiza ko bakumva kino gisabo cyane muri se zose nkakaza babikosoye parti imwe ikagira iminota 40 ndibaza byo kuryohera byo guhana intege cyane zo kwa mu kuyikurikirana no kuyiganira abandi benshi ariko niba basanga binago bikurya minota uzokwihangana kuko nawe nyine bakina iminota myiza kuko igice cy'isaha ijambo rimwe iminota myiza irimo ibintu byinshi bikirokana kuko nta kintu na kimwe basimba babikuzanira neza cyane okay abantu bose ndikondo basubira ama commentaire bwa mbere ndashimye timu yonse kuko mutaduta hasi filime muyikina neza nk'abanyempano koko nanje nabwiye ko teamson hano mu Burundi turafite timu zibiri sinzi zigira hano zose ariko turafite timu kabisa zibiri zitabo cyane kana zose ziri mu kazi ariko se nuko ndazibwira hano zose kuko no musi ndavuga Feu Rouge Ijambo ati Jesse nahura igituma Feu Rouge itaronka vyuzi nyinshi kandi ari filime iryoshe mbere nemera ko ariyo ya mbere mu Burundi yoba ata promoter ikoregwa ata promotion ikoregwa cyane yo ata promotion ikoregwa cyane rero kino kintu kiba kiraba buri muntu wese arakwirikirana filime Feu Rouge bino ni namanaye guzi isukuvuga Feu Rouge gusa kira muntu wese kwirikirana filime yari yose ica kuri platform z'abarundi ukaba mu Burundi ni byiza ko ufata iyo uri kurara filime uri kwiraba nimba uyihejeje ipartage nta muntu umwe adafite abantu barenga 10 muri WhatsApp kandi bakunda filime bajya abantu bawe 10 bakunda filime bapartage iyo filime nabo bapartage abandi nabo bapartage abandi gutyo iyi filime yanyu mukunda zogira views ego birakenewe ko nabo nyine bashyiramo promotion ariko namwe birakenewe ko nabo mubereka imbaraga ipartage narijya atari nabyiza burya umukinnyi wa filime cyangwa umuntu wa YouTuber wari wese
si byiza ko partage ku bantu barenga buri cumi igikorwa ciwe akoresheje chano yiwe kuko YouTube ntibyemera, YouTube ntibyizera cyane. YouTube igishaka ko abafana b'igikorwa cyabo aribo bapartage ibikorwa. YouTube isaba ko abafana bagira right bakanagira partage kugira ngo igikorwa cy'uwo muntu igishikane kure. Ibyo nk'ubu nanje kino kiganiro n'ibyo kwakira hamwe ugira partage, hamwe ukora partage nyinshi kandi ukanagira like nyinshi kiganiro kigushikira abantu benshi maze abakunzi ba Feu Rouge bumve ano makuru. Okay, rero nizere ko mu makuru nariko ndabazanira ijanye na Feu Rouge yakatira hano. Twinjire mu ruganda rwa BMT Buja, ntabwo tubazanira amakuru ariko aravugwayo nayo sayandi. Amakuru ariko aravugwayo ni amakuru y'ifilime igitangwa gusohoka muri kwezi kw'icumi. Dusigaje iminsi itashika na 15 kugira ngo iyi filime abana b'amarere batangure kuyibona. Filime bayise agatsirikwa ntigahere. Nibaza ko ari filime iryoshe cyane, filime izobaryohera, filime izotuma mwibuka byinshi, haciyemo mwibuka byinshi, mubona byinshi mu rukundo, mubona byinshi mu mibano, mubona utuntu twinshi. Nizera ko ari filime izobaryohera cyane. Filime agatsirikwa ntigahere, filime yakozwe yanditswe n'umutipe witwa Chris Izo, yakosorewe muri BMT Buja, izokwerekana n'urubuga rwa BMT Buja, urubuga rwa mwahoze murabira ko filime yitwa Nturenga, urubuga mwahoze murabira ko filime yitwa urubuga rubanajingwa canke rugakurikirana Amende mwese muramuzi, umuhinga mu bintu byo kwandika amafilime, umuhinga mu bintu byo gusohora. Ni nawe yadatinze ino filime ikosorerwa iriho ikamerwa cyangwa inyangirirwa muri X-ray Bam muri 257 kwa X-ray Bam niri kirakorerwa. Rero ndibaza ko ano makuru n'inkuru wa mbere yumvise cyangwa nimba ari ryambere yumvise, ndibaza ko BMT bitanosa nziza wumvise n'izina ugatsirika kugahe zero kwanditse kuba muri cyane. Bano bantu baritaho amazina cyane n'abantu bazikirundi cyinshi, barazikirundi pe kuko bakunda kwandika ibintu bijyanye barakunda kwandika ibintu by'ikirundi ubwo nyine ko ari ikirundi cy'umwimerere. Rero nizere ko amakuru mwagiye muri iyi ni filime Feu Rouge, filime agatsirikwa ntigahere. Nubwo ari filime zigiye kubaryohera. Sezo ya 5 ya Feu Rouge, agatsirikwa ntigahere sezo ya mbere kuduga iyo bazogera hose baba bagiye. Hari n'indi filime rero icyo igacika, filime yamisoka n'isesi ko kabiri igihe sazi filime yitwa Intango nakwe ugiye ko tumwanya kabasohoka ayivuga yonyine, ayibaze yonyine kuko ni filime cyajana mu mitima y'abantu benshi, filime kujana mu mitima y'abantu benshi kabisa. Sabasi respect ya filime uyiradi kusama kandi abantu nk'abajya babaho ibintu nkabijya birabaho muri society, nkabijya mu miryango myinshi biriho. Ifilime ndakwiye kujya fata umwanya yonyine ayiganira n'abakunzi bayo, ukanayikundisha n'abandi bantu, kuko ifilime umuntu atarayiraba yaraho cya kurubuga rwa Sabasi muri GN Film, cya kurubuga rwa GN Film managing wa Sabasi, ushikirwa na Sabasi. Yaje ko mwanditse GN Film utoshobora kubonera filime yitwa Intango. Filime yaciye ko filime yitwa Ndahazi, filime yaciye iki cya kurubuga rwa waje filime yitwa Ndahazi. Ibyo waza mwarayibonye, ushaka kwandika Ndahazi urashaka muri GN Film, ushaka kwandika Intango uzashaka muri GN Film, amukana ibikorwa bya GN Film no gusasa ibikoni cyushye cyangwa soka misesi kwa kabiri isazi ibiri cyitwa Intango. Irimo ama emotion, cyane kurira, n'inyigisho, n'ibintu
bikomeye cyane cyane bafatiye urugo n'imishike wa pasiteri y'iki gihe pasiteri nubwo bigipfu abapasiteri batari umutima b'abapasiteri bayobora ishengero nabi n'urugo rero rufise umugore mubi umugore atitaye iby'urugo umugore ahubwo afise intari by'isi n'ikiniga iraryoshe sana utarayirahoraho. Hano n'indi filime yitwa Data nayo na filime ndakunda nayo nyine kuyivugira hamwe yayo nayo na filime kabisa nimba utarayiraba aho nayo iri guca kuvuga abantu Vanilla Green 257 Vanilla Green official Vanilla Green official niho rugo y'ikiraci avuga kwiragira filime yitwa Data irakaza kabisa irimo ubwenge irimo ibintu nyene bisobanutse kabisa ushaka kugenda nawe ukiga ukaraba nyene yisigetse kandi basazere babibutsa ko yari one boy baskira ko mu cyeti paradise k'ibisima ariko muri mikro ya Miracle 257 kama nari nje bya ngo ndaba shikirize bino butumwa bwa Feu Rouge abakozi ba Feu Rouge nanabwira nandi n'izindi filime zo guca platform y'abarundi kugira ngo nimba mutari bwazibone mu gihugu niba mwana maze uzi gukora naho ndetse kudisha abandi ni byiza ko ufata ubuwa bw'abantu bakundisha abantu reka ndo baseze nayo perezida muri Imana n'inama kabisa ko yari bari muri Palestina televiziyo nyine Miracle 257 kama turanoga ngo tubaza kuba by'abakinnyi ba filime cyane cyane nibo twibanda cyane cyane abakinnyi ba filime kugira ngo dukundishe na igisata cya filime tukundisha abantu igisata cya music gisa promota benshi ariko igisata cya filime benshi bakoma interera reka dushikirwa rukwa kugira ngo impano zabo zigere bakunda cyane cha hasta